Iya, wah, pas untuk suara ni, bro. Masuk, bawa, ndeq kalah suara ni, si suling ni. Kodean. Apa ni namanya? Anak dia ni. Kita penonton 22. 21. Tradisi Lombok, Sorong Serah Haji Krame. Apa nih? Gitu kan? Ya, langsung tambah kepeng tuh. Langsung tambah kepeng tuh, dikit. Ini kayak kepeng. Kemarin gitu. Aduh, anakku mas merah. Tunggal karsa. Kurang tegeng pandokan. Tegengan. Reong hapiran. Genti tegengan. Sayang. Ini ada suara pandok di sini. Oh, ini mbok, ya? Ini dengan luar dengan. Ini tebilan baru berarti. Benar. Iya, Beb. Beb, harus beli selapuq. Terus saya pantes nih, suara baru bocor. Ndeq, iya. Kan memang piran tuan. Iya, tipis-tipis tadi, Bang. Iya, Bang. Kadang empuk-empukan. Ngajak tambahin menit apa nih, Bu? Ketare. Pujut. Lombok Tengah. Mesin baru sih, Bang. Ini ke kancen baru. Ketare, Pujut, Lombok Tengah. Singgih. Tetami anyar ingkang wau rauh, dewek matur sugeng rauh. Penting ngiring paridanyanipun lingsir. Lagu araq si girang tengah duan. Sami pare datu raden tuan. Uling minaq wangsit pare wangsit maring pangrumah sidang krama puniki. Mapan sampun sayatene teteng ayun raga kang dadi rangga wacana mapan sekatahing pangandika kapirenga katur maring dane-dane ingkang sampun ngadat lungguh wonten sajeroning sidang krama puniki. Para datu, para rahadian sami ingkang raos, ingkang ngantos kerauhan daweg di pangandika ngantos. Singgih Kakang Cupak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Pusaka penan, ampenan, Bang. Wabarakatuh. Nah. Alhamdulillah wa syukurillah. Salam seugama pedewek titiang puniki sampun ketampi. Seni mangkin pedewek titiang puniki jagi maturaken panembrama panurga dumateng jeng andika sami ingkang malungguh malinggih ring arsa. Panurga pedewek titiang puniki katur dumateng dane pangakseng wacana, tur malih antuk dane hamangku rat yen menawi wonten malungguh ring paseban adat sapuniki. Dane pangemban adat Raden Tuan Menak Buling Wangsa Triwangsa Samia, niniq mamiq sanak bija rai raka belinaken sedaya, samia ingkang malungguh ring paseban adat puniki, dewek titiang puniki ngasung panurga, nurga dumateng jeng andika sami daweg. Singgih dane tetami ingkang wau rauh, sekadi pangandika kodaling tuting atur maring sepuh yadan lingsir, ingkang antar piwenang maring padukuhan yadan panegri, sampun ngadeg lungguh matatar maring sidang krama puniki, gumanti yogi ngantos karauhan raga tuting panegri yadan padukuhan sinunggal puniki. Sekatahing pangandika ngaturi tuting salam panambrama sampun krama, sampun uga katampi maring para sepuh yadan lingsir ingkang sampun ngrungu pangandika raga. Salam panambrama puniki sampun kasibaning ingkang dane-dane ingkang dadi ngemong rat maring panegri Ketari. Dadi panegri tokoh tuting adat masyarakat yadian pangerakseng, pangerakseng ugama. Dewek uga matur salam panambrama maring dane ingkang wau rauh. Dewek matur panurga. Katibaning dane ingkang panji tur malih ingkang lungguh angapit jiwa yadian tengan tumbuking kitab pungkur raga, dewek uga matur salam panambrama. Nurga kadi katur. Singgih matur agung-agung tempiasih. Singgih. Dewek titiang puniki parek ring ayun ragan dane sami masareng para dane-dane kang malungguh malinggih ring kiwa tengen ring untat pedewek titiang. Datan melalui uga pedewek titiang puniki jagi maturaken panambrama panurga dumateng jeng andika sami. Nurga. Singgih. Salam panurga ingkang angapit jiwa yadian tengan tumbuking pungkur raga sampun uga kapirenga maring dane sagunge kang sampun ngadeg lungguh tuting arsa. Yogyonang dewek titiang puniki matur uga nglewati dewek jagi matur maring andika kang sampun ngadeg lungguh tuting jiwa dewek titiang puniki dane-dane kang Raden Tuan, Raden Buling ingkang dadi tokoh maring adat budaya Sasak leluhur. Kang sampun ngadeg lungguh uga ring tengen dewek titiang puniki, pradatu, pradatu Ratu Agung sami, ingkang dadi uga sesepuh tokohne uga maring adat Sasak kang pinunjuk uga raja-raja sesandingan lungguh ring kiwa malih kepaos uga para tokoh sepuh yadian pamriksa paring. Ingkang sampun pulih ingkang sampun ngadeg lungguh maring sajeroning sidang krama puniki kamanah kali suci para datu, para rahadia, Raden Tuan, Raden Buling, Menak Buling, wangsa para wangsa sami, lan para putra-putra sentana sami. Kamanah kali suci nglewati lurga katur maring. Daweg atos pangandika. Singgih dane pangakseng wacana, niniq mamiq sanak bija rai raka pelinaken sami. Salurung padewek titiang puniki jagi maturaken wonten sumadya padewek titiang puniki sami parek ring ayun ragan dane sami. Tan lali padewek titiang puniki jagi maturaken agung-agung sinampura. Yen menawi sisip iwang lempir, titi tata tertib tapsila atur piatur padewek titiang, Tur malih nane kang hanjangen padewek titiang, dewek titiang puniki nuhun agung-agung singampura. Singgih sekejap andan siwa sedidik anggen lempir patut kaitang patut karuhan raga parak maring sidang rama puniki parak maring peratu perabagung sami. Malih dewek uga matur agung pangampura mung priangga dewek uga matur maring jangarga yen menawi sisip siwah iwanggi ada lempir kitab kala dewek priangga nampi karauhan raga dane sami. Nanging pangiringan puniki sampun kathah tunggu ring kiwa yadian tengen dane peratu peratu agung sami. Dan yogi onang gaduning kuting sisip yadian suantah dewek uga matur agung agung pangampura. Singgih dane pangarseng wacana, niniq mamiq sanak bija maring raga sami, sumadya padewek titiang sami parek ring ayun ragan dane sami, apan dewek titiang puniki jagi nunasang, yen sampun samapta.